Góðan daginn og velkominn í Pilsumeistarann. Í dag ætlum við að fræðast hina fornu list, pilsugerðarlistina. Fyrst þarf maður að taka fram sósunar, þá fyrst valst tómasósuna, sínast sinnebið, sem er aðval mikilvægt að pulsuna. Remúlaðið má ekki klikka og alls ekki stikt í lukurinn og muna að hafa hann í skál. Sumir vilja stiktan lauk, ég tek hann fram en ég ætla ekki að borða. Það er ekki mitt val. Pilsuna tekna fram og auðvitað brauðið. Þá er ekkert annað eftir en að setja pottinn á helluna og það er ákveðin list sem að fylgja því. Það þarf að setja vatn í pottinn og þegar að vatni að koma honni í, þá setjum maður kjötkraft svo blúps bara hérna honni og þegar það er komið þá setjum við 1 desilítir af pilsnir. Það er nefnilega leyni trikkið sko. Þá náttúrulega hækkar maður hitann og nær upp suðunni og þegar suðunni kominn þá lækkar maður aftur hitann. Það er líka galdur, ekki setja pulsun honni í suðunni. Þegar hitann er orðin réttur þá setjum maður pulsun honni og lætur hann að hitna þar í svona 5 mínútur. Það er misjafnt hvort menn vil fá hann að sprungna ekki. Þá bara setja á brauðið og stundum með Tómas hans og leiðileg. Maður þarf svona aðeins að klappa henni. Óps, ekki of mikið. Og steikti laukurinn. Glæslegt. Og remulaðið allt undir. Pulsan heit úr pottinum. Sinneb yfir. Njammi nam. Bara gott. Orsakið, takk fyrir mig.